थानाय तालदक hai sigang khoi hangkor amsani khorokni Twiprasa Bangla ha ari ayangnaro laithangni salni haikino kheteo thangmani samong khainani bagai phiaba apro Bangla hani brindiarok bai romit langjakmani sal kedengma angkha tabukbo hastio phirogui sokpayako tini sangrong salo hastini Twiprasa hamkrai Montri boromgnang Maver Kumar Jomatia koktoma thurni panda khai borongno phiognani bagai Bangla hani monggnang MP bai kok salaimani logi logi hakotor hapangmaibo kok salai tongo hini Sakha tei Sakha final salgisani ulono borongno hastio tu bujangnai hinai তিনি কাইসা বিশেষকে কাছে ককচারমং প্রেস রিলিজ মাখলাইকা তুমি তো সাইমানো চিনি তাকক কনই বাংলাদেশ রমজাবি তংখা আবো আনি এলাকানি ক্লাইও আশ্রমবাড়ি এলাকানি বড় থাংনাই 27 ফেব্রুয়ারি 2021 বড় রমজাবো বরং ডিটেইল আং খবর নাখা বরং কেস নাম্বার আংখাই 45 কেস নাম্বার আবো শ্রীমঙ্গল পিএস আন্ডার ক্লাইও মৌলভী বাজার ডিস্ট্রিক্ট আঙারনি এমপি বাই আং ডাইরেক্ট কক সালাইখা এমপি মুংখাই আব্দুল রহিত আর লোকাল এমপি মৌলভী বাজারনি বাংলাদেশ তাই আং লেটেস্ট খবর নাখা চিনি তাকুক কনই থাংনাই 27 তারিখ ফেব্রুয়ারি রমজামানি চিনি বরংগনা রাজীব দেববর্মা লেট সুরেশ দেববর্মা তেখরকসা গুরুপদ দেববর্মা লেট যোগেশ দেববর্মা বড় পারা বিদ্যাবিল সাম্পাওয়ার পিএস খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট বড় আনি এলাকানি বড় ক্লাইও বড় আরো waisawainia age uthango boroni detail document border gandar tongo ang para thangkha boroni aadhaar card voter card of phunugui thangai aro ni bagan rok thanglaiyo aro border area go kaise bagan tongo chini aboro ni especially aro lebu aro bagan aro thanglaiyo maje maje ajorago borno hotat khlai Bangladesh ni police phai biriarok borom tlang thangka kintu phiaborok police mane BSF no sai thangmani borok gate parin thango kintu phiabo hotat khlai borok borno Bangladesh rok ni bidiar borno romtlang thangka borni dusika bonongkha bor passport sarat lang thangka borok kintu mahai border ganaro singu saibano chini aadhaar card rok sing phunugui ba I card rok phunugui BSF rok laire rok ho kesung egun bar jung phai payu omai ke aro practice hoi tongmani kintu adino borok balai durbagyo borno horat thaiborok phai romchang thangka bor kono duskurui bor kono sikok ya dagai dia borok kaham jung saimana piaba abo country to country mani bagai borno case borok ririkha borok bina passport borok phaimani bagai borok no arrest laika sing onekta saklaika usenggo ang khobor makha je borok release sumkha tabo release jail hoyto borok release thai jagoi tak borok thana bo chobi tong jago nike moto country to country different mani ang Delhi kok sahoka te bor local mb bai salaika abono jingjak samdang tongo chini Rajiv bai gurupodo boro yokphane boro no tabo repatriation toi ferino bagai tabo abo country to country ba abo sang Delhi kok sai tongo angne city sphika te chini mukhyamantri chini Biplab Dev bono ba ang Sakha so bono chitrika jate boro no Indian embassy te ni Bangladesh embassy Delhi go tongo boro salai boro no sang phirau hanai borok yokphane borok tabo borok rohjaiko borok aro Srinagar police station borok tabo police ni jago borok kachai tong abona sungcha sakhai tongo dorkana hanglai ang jefon thangnai abo wansok tongo phiaba ang bono koyo chini borok kabangma border area go borok hake thang phainglai tonglai phiaba jeng poisa su durbagyo chini aroni Bangladesh bidia rok romit lang thango phiaba
borok kuno butok khajagia ang khanaka ang arani local MP chini borong manang Abdul Rohit borok sangka borok kuno torture khajagia pheba ain mote law of the land borok Bangladesh mote borno tabo police o borno naitum borok kuno eresia borok police thana bo borok matong ga abo toboni bagita procedure cholai tongo ain kanon maintain khlai sob kisu niyam kanon palai जों borno tobran bang chasta khaitum abo ang khakawo tinichin borok dok omai kabang ma bodar edi abo omai ko thunango kintu जों sotor mangnai jate जों omai jate te bogis niya jat जों omna mangai ne chini Rajiv Devarma te Gurupad Devarma borok chorai kho borok kabang ma boroni basabuti ro tongo borok bele birman mai dongkha ang khobor nai tong borok ni bagai ke ang khakawo te ek du sapta bisingono जों borno Twiprao phirok tobonai tini barado जों phirok tobonai obono tini ang mas khlaio जों detail bori report ang nakha tei boroni case number ang nakha tei ani khorsa bondu tongo Bangladesho bono ang obo tei jojo khai tongo bono ano nini ar MP ni phone number MP ni address tei ang khanaka tini Abdul Rohit bo bele powerful MP tei bo parliament ni aro Bangladesh parliament ni bo chief whip abo bang khanaka abo ang khakawo borok dakin yognai jottono ang koinai jate borok bagi sin suri lainai te je manchak sin borok family no sin side lainai hambai borok to borok ni nogo to borok ko samong khane kri ma bai aji mo roni kisa problem to nagai haste habang to kisa choba suro damo hasa ang khakawo ang borok sahoka je nirok nang hangkai loan to no bagai apply khaidi ang bono sahona te ani boron bisintei ang bono khobor nai borok phaigang kai borok no chung je mansak sung chi sorgan sajo hete ang ringa mang chasa khai tongo ke borok no khongro bhaino sini lokal no hete thangi nai kha ke borok asuk do asidangia borok asuk ang nai mana asuk goribung sogi apano sung borok je borok daw kudungma mas borok absent to mone bagai অবশ্যই পরিবারও কিছু কষ্ট দংখানা যে বড় ফাইখানক্লাই আমি সালাইনাই যে মানসা বলনো বাহাইক্লাই সরকার তরফ থেকে আনি ডিপার্টমেন্ট তরফ থেকে বড় চুবামা আং নাইনাই